Ma, selaouit holl, m'ho peus c'hoant, hag e klevfet ur gaozig koant. Hag enni n'eus netra gaou, nemet ur ger pe daou. An istor-mañ zo ivez liammet gant istor Alice. Peogwir 'vez kavet ivez ur pod-houarn. Chodoron. C'hoarvezet eo an istor-mañ e Pleber-Krist, e-kichen Montroulez. Bon, c'hwi a oar? C'hwi anav? Pelec'h emañ Pleber-Krist? Ya, Menez-Are, ya, ok, Bon. Ya! Bro-Leon? N'eo ket, n'eo ket. Joël a lâr n'eo ket Bro-Leon. Fichañs 'm eus ennañ. Ha setu aze dirak un ti e Pleber-Krist oa ur paotr bihan, Chopik e anv. Ar paotr-mañ oa Paotr fin, gwelet 'vije 'noa daoulagad lemm dezhañ. Gwelet 'vije 'oa ul lampon ur c'hañfard. Ha kavet 'noa just a-walc'h ur paotr pod-houarn, paotr fer, hag ur penn-bazh. Ha lakaet 'noa traoù e-barzh. Hag e oa aze, 'veldon azeet dirak un ti, o veskañ an traoù. Oh ! Ur vaouez a oa o tremen hag he c'has da welet ar paotr. Hag e lâr dezhañ. Salud paotrig ! Aze emaout o labourat ? Oh n'on ket, n'on ket, n'on ket. N'on ket o labourat. Ah, o c'hoari emaout ? Lakaomp emaon o c'hoari, ya, lakaomp emaon o c'hoari. Met aze emaout o veskañ traoù. Petra emaout o veskañ aze ? Me zo o veskañ pri ha kaoc'h. Pri ha kaoc'h emaon o veskañ. Met an dra-se zo lous. Da vamm a laosk ac'hanout da c'hoari gant traoù seurt lous 'vel-se ? Petra emaout o soñj d'ober gant an traoù lous 'vit-se ? Emaon o soñj ober ur vaouez eveldout. Te zo ur tamm lachefre ac'hanout ? Pelec'h emañ da piv piv zo piv 'neus savet ac'hanout met pebezh Hemañ a vank ur c'hreunenn dezhañ. Hag e ec'h a kuit ar vaouez hag e en em gav gant ar fakteur o tremen gant e velo. Bon, labourat. Hag e lâr d'ar fakteur. Ket da welet ar paotrig aze n'ouzon ket bet piv 'neus savet anezhañ met kit da welet anezhañ hag e klevfoc'h ho peadra. Bon, on a ar fakteur da welet ar Chopig. Salut Chopig ! Ober petra emaout ? Aze emaon o veskañ traoù. O veskañ traoù emaout, ya, ya. Ha petra emaout o veskañ aze ? Me zo o veskañ pri ha kaoc'h. Pri ha kaoc'h, met oh, met met an dra-se zo lous, met arabat c'hoari gant traoù lous e-giz-se. Eñ zo sot, n'ouzon ket, met... Petra emaout o soñj d'ober gant gant traoù seurt lous giz-se? Me zo soñj ober ur fakteur eveldout. Fier-ru ar paotrig, fuloret ar fakteur, feuket. Me ae e oa jañdarmed Montroulez o tont. Ha paotred o c'hasketenn aze o tont. Hag ar fakteur hag ar vaouez ivez da vont da welet anezhe evit displegañ pep tra. Bon. Gendarmed, gendarmed o erruiñ, bon. Klevet o deus pezh eus lavaret ar bugel. Bon, paotrig Mari Robin. Ober petra emaout, paotr bihan? O c'hoari emaout? Ya, lakaomp, ya, o c'hoari emaon, ya. Ya, o c'hoari emaout, o veskañ traoù se ivez, hein? Emaout o veskañ pri ha kaoc'h? Ya, pri ha kaoc'h. Emaon o veskañ. Ya. Ya, pri ha kaoc'h. Petra zo petra out o soñj ober gant an dra-se? Hein? Ur gendarm marteze? Ah, n'on ket. Se, ur gendarm? Ah non, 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 non. N'hallon ket, n'hallon ket, n'hallon ket, non. Ur vaouez, ya, ur facteur, ya. Ur gendarme, non, n'hallon ket, ur gendarme, n'hallon ket. Feuket ar gendarm. Perak, perak 'ta n'hallez ket sevel ur gendarm? Ne gomprenet ket? Ah bah, n'eus ket lakaet trawalc'h a korf.